Eski insanlarımızdan öğrenmiş olduğumuz tariflerle çocuklara ilaç vermekten tamamen imtina ediyoruz arkadaşlar. Bunu mutlaka deneyin. Siz de faydasını göreceksiniz. Öksürük falan varsa, balgam çıkartıyorsa 3-4 yemek kaşığı kadar, tercihe bağlı, pekmez koyuyoruz. Üzerine bir kaşık orijinal zeytinyağı koyuyoruz. Yaklaşık olaraktan da sadece bir çay kaşığı kadar karabiber. Bunun üçünü güzelce karıştırıyoruz. Çocuklara akşamları yatmadan önce veriyoruz. Bu şekilde yaklaşık 5-6 gün içerisinde ciğerleri temizliyor. Paylaş